Questo è il quarto set. 25-15. Palla out. Dopo questo scambio anche